Para componer es suficiente un simple don don din don. To compose, all you need is a simple don don din don. Don don din don di din din don don din don. Don don din don di din din don don din don. Don don din don di din din don don din don. Don don din don di din din don don din don. Don don din don don din don don din don. Don don din don di din din don don din don. Don don din don di din din don don din don. Don don din don di din din don don din don. Easy. Suave. Y ahora agreguemos algo de letra. Let's add a few words. Para componer, para expresar lo que uno siente por dentro, simplemente lo hace con un don, don, din, don. To compose, to express yourself, all you need is don, don, din, don. Don, don, din, don, don, din, don, don, din, don. Don, don, din, don, di, din, din, don, don, din, don. Don, don, din, don, don, din, don, don, din, don. Don, don, din, don, di, din, din, don, don, din, don. Y como dicen grandes músicos arreglistas en Curazao, como Erico Enríquez y Axel Concepción, el arreglo es un juego, es una conversación musical entre instrumentos. As great musicians, arrangers in Curacao, like Enrico Enriquez and Axel Concepcion used to say, an arrangement is a game. It's a musical conversation among instruments. Y finalmente, finally, don don di ding ding don don. Feliz tarde, bom menino nos trobe de nos programa Wake Up and Smell the Coffee. Awe djadomingo, 11 di september 2022. Bo amigo servidor Leo Capriles tei awe trobe pa deleitá bosnan ku un programa sumamente interesante. Awe nos ta bai tin un, un, un personahe hopi konosí i un hende ku basta konosí e ta bai siña nos algu hopi interesante awe trobe. Anto nos ta ban wak kon e programa ki ta bai kana meskos mesun bon ku tur siman. Nos ta ban wak kon e kos ta bai kana, anto mi ta bai invitá kolega Petronilla Angel, kon ta? Leo, kon kos ta ei? Awe nos a riba un dong dong ding dong oh, ku gusto, ku great, great, Masha great. bon mesa. Nos bai dar un swing ter bani banda bou speng nai. Hopi Sí. great, hopi great. Sí, Bon sí, begin sí. tur hende den programa. Um, Leo, nos ta spera ku tur hende lo siña algo we atrobe. Lo Sigur, cual sigur. sempre te meta entretener y siña, no? E coi ta, e ta hopi great. Sí, Awe no. nos ta, nos tin un invitado hopi hopi stimá den pueblo. Anto, ya, nos ta pasa pa nos invitado. Y un saludo pa tur ku ta siguiendo nos na Hulanda, Kòrsou y rond mundu. Nos tin Xiomara, nos tin Mayra Zutrum, Luz Concepcion tambe t'ei, Rubiasi, Felicia, Carl Langen t'ei, Xiomara tambe. Un bon menina bosan tur ku t'ei, anto laga nos yama nos invitado. Ey, famia, ki jong, si baton. Nos t'ei, nos t'ei, nos ta yama inmediatamente nos invitado. Saludo, meneer Paulo, Winnie Paulo, kon kos ta bisa ei? Bon, Leo ku Petronilia, bosan tin mal smak, bosa. Amo ta kon, konta nos. Pa bo invitá net ami, bo ta pone ke nan su orea, no? E pobrecito nan ta bay sufri. Esnan ku ta skucha mi, en todo kaso, si bo ke papia di mal smak, te dos kabayeronan ke ka invita mi den e programa. Zundra nan, no zundra ami, ami ta víktima mi ta. Ay, ay. No, no. Ta un No, ami placer. Ah, Bon igual, bini. ok, Great, igualmente. great. Ami ta kos bon so matende semper di meneer Willy Paulo ki anto ja, de que awe programa vai bira algo tremendo atrobe. Anto nos ta ban sigui bouw op ke programa aki manera nos ta hasi tur siman nos tin invitado spesial ku ta trese sa e kosnan di diferente ángulo ku nos no kustuma tende pa nos wake up. Asina e programa yama Wake Up and Smell the Coffee. Pero bastante lanta kaba, Bishop. Bastante lanta ta como wake Ta bastante lanta ami o soy yo. Señor Domingo Winnie Paulo, bon bini den Wake Up and Smell the Coffee, ku ta un di un programa na riba e plataforma di entrevista ku ta un honor di tin bo, bo ta un homber di edukashon, bo ta un homber ku eigenlijk bo kuna ta edukador i di diferente manera bo a laga komprondé esei tambe. Anto Dikon eigenlijk e programa aki Cuba we? Nos tabata tin un invitado un par di siman pasá. Anto ta tin be ku tin ora mi mester traha mi dichonan ora pèrtá ku kue mi. Anto un di e dichonan ku mi a bisa e e e invitado aki mi di kuné bo sa spil ta barata pero su balor ta hopi grandi. Anto Leo mesora di ku mi nos tin ku wak pa nos traha un programa riba esei. Anto tin otro hende ku nos por a invitá ku no ta bo, señor Paulo. Permití nos yamá bo Winnie, ku no ta abo. Mi ta kòrda un par di aña pasá bo a traha un buki. E buki tabata yama, segun mi ta un kabuya shen konopia ta mil konopi. Kon, kon, kon e ta? Ki e, e, e. Kon bo a yega na, na e pensamentu pa traha un buki ei asina? E ta ta un historia interesante ku mi mester gradisí diferente hende p'esei ku ku m'a trese e buki. E bukinan ta tres. Okay. Esun yama Doshen Konopi, e promé yama Doshen Konopi un kabuya. Ah, okay. Pasobra tin doshen, mas ku doshen proverbio nobo òf ekspreshon etsetera nobo ku segun bida a pone bo bo ta traha. E di dos yama, anto mi ta bin bek riba loke bo a bisa Petronilia. Pasobra e kos ku bo a hasi aki no ta inkreiblemente grandi di traha un ekspreshon. Pasobra te esei ta e fundeshi di nos, asta di nos idiosincrasia, di nos origen. Te esei ta e grandesa di hende simpel, ku den kareda nan ta traha kos sin hopi palabra bo ta mustra un hende, eduká un hende, anto trankilisá un hende. Pero promé mi yega na e parti ei, pasobra ta loke griegonan hasi, pasobra nos mes no sa balor di nos papiamentu si nos no sigui praktiká e loke ku bo a hasi. Esun dje spile bo a pone mi pensa, e ta e ta hopi profundo, e ta hopi hopi profundo, hopi profundo mes. E di dos buki yama Palu pa Garoti. Ok, ya, sè. Anto esun di tres yama Tantentin. Esun di kuater ta, mi ta kere, mi ta spera ke aña aki mi ta sak'é, pasobra e ta kla kaba, ta un hende mester pa kaba di teke, etsetera. Anto despues lo mi bin ku un buki ku kuentanan, etsetera. Bo, esei ta otro historia. Pero kon e kos ki a nase, mi tabatin e, laga mi yama, mala suerte di ta den politica tambe. Sí. No, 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 pasó. Eden, Eden mate no pari bon dicho ku nunca mas va lubida abo den politica. Eh, eh. Sí, sí. Ato, hopi gente kere politica ta kos dushi so. Ato, a mi ta gusta referi na hendenan ku m'a topa un biaha señor Don Martina, e ta den oposishon, anto ami ta den gobièrnu, mi tin apresio pa e tipo di hendenan ki pasobra nos ta elogiá nos propio hendenan. Anto mi di ku m'a puntra Don Martina, ku tur rèspèt p'e, mi di, ma señor Don Martina, bo tin hopi aña den politica, Tin kos dushi den politica. E di kompolaga. Kompolaga tin kos dushi. Bon, tempo pasa, anto m'a bolbe puntr'é un bia mas. Mi di, ma Don, Don a bisa mi tin kos dushi. E di, ma bo mester busk'é si. Nada ta Si bo kana no yega. busk'é, bo ta hañ'é, pasobra ta sla so bo ta hañ'é, mi amigo. Bon. Sla ta bin di mes. Como ne vries aí. Ela vries un rato esta vaina. Nos, nos invitado su internet a vries aí. Sí, amo. Aparentemente internet na Kòrsou ta depende unda bo ta biba. Ai. Bo sa um, serka di Winnie Paulo m'a tende algun. Nos, nos ta sakel la ke 30 bek, bo sa? Sí. Ai tei. No. E no tei. Nos ta sakel, ta spera ke ta 30 bek. Sí, bisa Un mi. dichonan ku mi ta kòrda un par di dicho ku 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 Winnie a usa den politika ku mi no a lubida nunka mas. Un di nan ta ku pa sabí òf pa pa grandi ku suku ta, tòg e tin ku bèk pa un kabelu safè. Sí, sí. Bo sa. Mi ta kòrda e koi kla kla. Un otro ta Pa grandi ku un palu ta, tòg un fruminga ta kousa rais te dia tumbe. Ey, bo sa no, bo sa e tipo di kosnan ei, siensia chines ta usa tipo di kosnan hopi simpel asina aki no, pa nan bou op un filosofia ku nan tin, semper nan hasi esei, anto papiando di e lus ku e skuridat ei, nan ta bisa tin hende ta nase ku sierto, bo sa aura, un cierto, usa un imagen ku asina yega asina ki nan ta pone, nan ta pone respet. Anto esei ta e luz chikito ei. Correcto. Típico asina bo ta keda, bo sa, bo ta, e ta mustra complica, pero asina su bo ta comprende, bo ta capta e cosnan mas lihé. Ciencia, di tur e ciencia chinesa ta basá riba típico cosnan fácil asina ei, pa hende corda, anto bo ta keda corda nan. Como ne? Un otro ku mi ta corda di dje, tambe un be ku el a usa, un expresion, Si warawara bai trai keu, en ta kome. Anto, hopi hende no sa ta kita keu. Keu ta e loke e, e, e doño kunukunan tabata grita antes pa spanta warawara. Keu, keu. Keu, keu, keu. Sí. Si warawara bai trai keu, en ta kome. Anto, bo sa ta hopi di e kosnan aki. Um, ami wak mi poña. Ta hopi Contra- di cosa mi matende se kaje. Mi sa ku e hende kita famia di ta ta esun ku mester a drenta puntre puntra Winnie ke por drenta trobe via e link. Reno Paulo puntra Winnie ke por drenta back via e link ku nos a manda p'e den den mail. Sí, mané otro ta bisa, mané Chubato ta broma. Chubato ta broma ora aquí. Chubato ta broma barba den ceru, sin saco na cas tin hende, tin tin un cuchu mulata wardé pa café. Esei si cumi la bisa coi den Staten. Sí, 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 se la bisa coi. De core la bisa coi. Den Staten. Anto no tiene, no ta comprende. Barba den ceru, sin saco na cas tin un cuchu mulata wardé pa café, pa café. E ministernan ta broma. Ke men si bo si bo ku e moral di e kos ei. E ministernan ku ta kanta broma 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 e for nan sa ku ora nan bini parlamento ta kuchuto. Nan ta korta nan. Kapa Esei e nan. kere bisa. E e bisa direktamente. Anto ya un jammer om mi no ta a manda un app eh. Sí, no? No, e kos ta bai bon bon awor ei. Um, sa no, tristu den aña 2022 Kòrsou tin problema ku internet, brother. Un kos ku práktikamente mundu no por sin dje. Sí. Karel, awor mi sa, awor mi ta mira ku ta abo, Karel. Bon bini. Ja. Mas. Ta drenta? Sí. Sí. Ok, nos check it aí outra vez. Aha. Aha. Señor Paulo, nos te Sí. Winnie. Jam. Bon. Bon. Winnie. Sí. Sí, bo tabata contando nos net den ora bo cay afó, mi ta conta nan di un par di dichonan cu ama tende di bo tempo nos tabata den Partido Laboral. Un di nan cu mi a cora cu ta pa grandi cu su cu ta, toch e tin cu bek cu un cabelo safé. E otro cu mi a tende, cu mi nunca mas mi a lubida, ta pa grandi cu palu ta, toch un vruminga ta cau su rais te dia ben tumbe. Anto un ku ba bisa den Staten mi ta kora, Chubatu ta broma barba den seru, sin sa ku na kas tin un kochon mulata. Bo sa ta cosa ku nunka mas mi por a lubida. Hopi be bo ta su impreshon, kousa impreshon riba un hende ku bo mes no sa, bo sa. Ah, bo. Sí. Awel, laga mi bisa bo. Ta, ta di kon. Paso mi tata, antes e parti di Don, di Don Martina, anto den politica, tempo mi tabata pisca pa nos bai, pa mi por studia tambe, hunto cu mi tata, nos a tira reda anochi, cu mi rumannan. Anto nos a durmi den playa hunto cu e piscadornan, anto marduga Grandi bo tin di baha na awa saka piská. Kada hòmber ta baha blo sunu. Ta asina e ta kustumber pasobra ora bo sali fi awa no, si bo baha ku bo djòki no, e friu ku ta kòrta ei no, bo ta pidi Dios pa bo bai fièrnu. Ke bo ta baha blo sunu ora bo sali. Ok, awor ta kon nan ka pasa kasi bo krese tambe. Anto mi ta drumi banda mi pla mi tata anochi, el a bisa mi un kos, mi ta bai Radulphus College, el a bisa mi un kos ku te awe a marka mi bida. E ta p'esei hende grandi ta bisa tambe, un goti awa tur dia ta krea asta un buraku riba baranka. Berdad. E di ku mi bru, e ta yama mi bru. Mi ta bisa bo un kos ki aña lo bo topa hopi sabí di buki pasobra bo ta bai skol grandi. Piskadó e hòmber ta. Lo bo topa hopi sabí buki. Ora bo topa nan no, kai bèk riba bida. Bo ta kue nan hinka den bo saku, anto ainda ta soba logá i pone lensu. Ku esei ta bisa bo no no tras di skol so. Usa simplesa. Keda humilde, keda simpel. Pasobra hopi hende ka studia i hopi hende ku ta hunga grandi, nan ta traha segun un patronchi fiho. Anto ora abo bin manera bo ta, mas natural posibel, bo ta brua nan. Anto No tira bo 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 origen afó. Tira loke ta di bo afó. Anto esei mi a praktiká den polítika. Ora hende kere ku nan por a konfundí mi, mi ta sekretario di estado lanta para, mi ta papia un kos pone nan pensa. Te ku nan ke kabe pensa, ya e kuchó a kòrta kaba. Pasobra te ku bos ke zona ya welek a kòrta, anto nos a sali bai. Anto ken a ken tabata pusha mi pa hasi e kos ki ta señor Chaco Castro. Pasobra den ora nos a tene tene e bishita bario nasna aki, E ta bisa mi, Winnie hombo hende na bati bo no di mira ki awo bo haña chèns pa bo papia. Splika hendenan kiko bo ta hasiendo. Anto mi ta bis'é, Chaco, mi ta lanta mi ta duna un presentashon kòrtiku, kai sinta. E ta bisa mi, ma hombo bo a pèrdè chèns. Winnie dikon no? Mi di, mi Chaco, muchu palabra ta boroto. Of mucho aumento daña misa. Daña misa. Ate koi. Anto e tabata e tabata insistí pa mi skibi nan. Anto ki dia el a konvensé mi? Ta bisa den polítika tin kos ta pasa, nada no den bida si no ta tin un motibu. Motibu. Mi ta sekretario di estado, anto un polítiko. di oposishon hasiendo su trabou bon. Bon mi ke men e ta mishi ke tópiko e no ataká bo, ofendé bo. Anto ora mi a lanta para promé e di tende ate e drumí ei tres ora madrugá kaba mi ta drumí pero e nan unda mira ta kere ta kabishá, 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 kabishá aki den. Dikon el a hasi esaki? Pasobra mi a laga traha un lugá riba ta nobo pa e muchanan ku ta sinta merdiente mester kome riba kaya, nan ta subi ariba bai sinta kome sin sa e gobièrnu ta hende yuda. Anto mi a yama e lugá kabishá. Ate ta kabishá, kabishá, kabishá. Ate ta hasi chèrchi no pa pone bo rabia. Anto mi a siña tambe, si ora un hende pone bo rabia na su antoho e ta bo shèf, kita bo so kon p'e. So te ta bo hefe. Loke grandi a mustra mi, e palabra dje grandi m'a praktiká ori. Despues di anto e ta kana m'a tende nan a bisa mi esaki, e ta kana ta blo ta primintí, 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 refiriendo na e piesa Primintí mi, pa mi rabia. Awor abo tin di entra ke Chaco di malanta pasa man den e barba shushinan di mi aki. Anto mi di, Señor Presidente, awe e parlamentario aki ta un homber ku mi ta respetá hopi. Pasobra semper e ta prepará su kos bon. Awor el a kere mi ta bai dale. No, mi a kòrda loke grandi bisa mi. Pa brabo kandela ta, ta awa ta mansé. Bo ta como de, enseñanza di grandi no a yuda mi. Ma la rosea, semper manera ke ta prepara su kos bon, ma awe si el a straña mi un tiki. Paso e ta blo ta ripiti, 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 ripiti. Awe ta manera skol mi ta, mi ta mira ke Anto si ku e ta ripití, el a pone mi kòrda loke grandi a bisa mi. Ta lora ta ripití. Anto bo por siña un lora papia, ma bo por siña pensa sí. Awel, e kos a bira un hit. Chaco Castro a hisa su dos mannan na laria den e podium ke ta sinta aya. Loke N ta tima. Anto despues di ku mi wini awo si mi para riba bo skibi pa bo laga algu atras, pa mustra kon bunito nos idioma ta, kon riku e ta. I grasias na e politiko ei ku hasi su trabou. I grasias na Chaco Castro. Mi a yega kas topa un señora ku mi ta biba kuné basta aña, òf mi ta kasá kuné, e ta soportá mi basta aña. Anto e di ku mi, Bèrdat, Chaco tin rason. Anto asina ei a nase e promé buki ku e tempu ei Loteria Nashonal señor Genaro a bisa, e ta direktor, mi ta menshoná e buki p'e nan sa. Señor Genaro di tende e kos aki ta algu ku por dura pa semper i Loteria Nashonal por duna algu bèk. E di mi ta patrosiná e buki aki. Hopi bon. Danki na señor Genaro ku a hasi esaki. Shonnan bon mester keda papiá. Si no tabata e hendenan aki, lo no a bin e promé buki aki. Ku e buki aki mi por bisa nos a bende riba di 6000 i piko. Ku nos a tene chala Kòrsou, Boneiru, Aruba, tur kaminda. I ku ainda ta us'é na sierto skol pa ekspresá bunitesa di nos idioma. Esei ta esei ta di e buki. Anto mi ta bisa un kos mas. Señora Maria Liberia Peters un saludo p'e, un gran dama. Tambe el a pimi bon. E ta tin muchu mas eksperensia ku mi. E tin tin ainda. Anto e bia el a kinipi mi no. Pero manera un politico di taya sa con kinipi hende sin cu bo ta ofende. Awor m'a lanta mi di aki mi ta bai haña sla pasobra si mi kontestá señora. Anto mi ta mira señor Faru Metri ku ta politikonan di peso ku si bo mishi ku un ta manera bo tira un piedra den neshi pa di bombo fabia tur. Tur ta sali. M'a lanta mi di señora sa mi no tin eksperensia di señora. Mi no tin eksperensia di señora. Kimen mi por bay diskutié loke señora trese. Ma un kos sí mi sa, anto den kareda bo ta traha palabra mania base ke spile mi amigo. Sí kuné, sí kuné. Mi di ma un kos sí mi sa, grandi di mi grandi nan a siña mi, gaña, m'a gaña riba nan un tiki sí, ma ta grandi mi grandi nan a siña mi. Karbon ta broma yanga den kandela sin sa ku ta shinishi ta ward'é. Awel señora Maria Liberia a bai kanda punta rònt mi ke banda bou. Rònt. Un brasa p'e si e ta skucha mi. Di el a topa mi bèk el a bisa mi, Papa, Hey. Permití mi palabra aki. Den wega, bo sa. Papa, bo sa, no. Puta mierda. Ai, ai. E tipo di konan que Ba manda un kos, ba manda un, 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 un raket ku ku hopi diplomasia den su direkshon. Pero esei ta polítika, e dushi di por traha ku otro. Anto respetá otro. Bo sa Winnie, e parti di respet i keda trankil ei, ama sali mas ku karakter mi mama. Anke na kaminda ultimo añanan mi a kuminsá, bo sa studia mi tata anto adoptá su sistema. Tur hende konosé mi tata komo un hende masha trankil, bo sa, kabayero. Pero mi a bin sinti un par di be kombersá ku e hòmber aki, anto mi a ripará ku Su style ta hopi úniko di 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 kontestá bo algu, anto e ta keda riba un trankil. Mi ta na bo djis un ehèmpel. Mi ruman muhé, si e ta wak nos saludo p'e. Mi ruman muhé tabata bezig trahando su kas, anto nèt den fase final el a entregá e kas ke ta hür, anto el a bai kas di mi mama pa un tempu pa e kaba su kas bai. Awor den kurai mi mama tin un pali mango. Mi ruman muhé awor kuminsá ta insistí ku mester kap e rama ei paso ora awa ta kai su pañanan ta mancha. Awor Winnie e sistema ku bo kontestá señora Maria ei a pone mi kòrda awor riba mi tata. Mi tata keda wak mi ruman riba un res ku su pia krusá di Awor abo ta laba paña ora awa ta kai? Willy, conversation ka binan. Hey, ba, te sa ki ta, te sa ki ta nos forsa. Bo ta pone mi kòrda awor ki tambe mi so riba mi yu muhé ku ta skuchando awor aki. Jeannie, e ta na Hulanda. Jeannie, un brasa pa bo, mi sa ku bo ta skucha. Un bia mi ta papia kuné, anto mi e ta si el a kontentu dikon pasobra mi a mira ku e tin algu ku e por sigui kuné. Mi ta papia kuné sigui tokante un situashon di famia. Bo sa ke a di ku mi? Esun ku tira famia afó ta kana blo sunu. Sí. Anto m'a pone den buki, Esun ku tira famia afó ta kana blo bashí, ta bira blo bashí. Sigur. Ora e papia di famia, pasobra el a pone mi pensa, e ke men e famia no, so tin hende ku ta Be bo famia, pero tal be ku ta parti un pan ku bo. Ma e Sí, famia mes, si bo no tin famia, kon bo por stens riba otro hende? Mm. Bo sa, e, Nan ta bisa, nan tin mester no hende. No. Anto e, e kosnan ei ta duna bo ánimo ku tin hende ta sigui ta desaroyá nan mes mentalmente mas avansá. Anto esei ta forsa di Kòrsou. Mi ta desviá un tiki intenshonalmente pa tur yu Kòrsou ku ta skucha. Mi ta papia di yu Kòrsou. Mi ta papia di kurasoleño. No. Kurasoleño ta nos tur ku ta biba aki. Pero yu Kòrsou ta esun ku tin e sintimentu ku ta mira e lugá aki apesar di su limitashon, apesar di tur kos, e ta di mi, ami ta parti di dje. I e ta wak solamente pa kibr'é, ma e ta wak e bunitesa di dje. Anto e yu Kòrsou tin un forsa inmenso di a sobrebibí mas ku kuatershen aña di a keda oprimí. Anto e forsa ei ta un resistensia ku nos tin ku nos mester desaroyá i mustra su balor. Pero hopi ta kere ku no, mi tin di wak e pais ku tin sèn. Anto aki ta e diferensia. Kòrsou por, Kòrsou tin bienestar ku hende ainda den sierto grupo hende ta konta, bo ta hende. Tin pais riku ku tin progreso, sèn, pero tur dia hopi hende ta mata nan kurpa pasobra no ta bale la pena. Anto shon wak bo forsa di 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 bienestar ku bo tin. E ami tin miedu di mi ta bai bisa un kos aki. Ami ta bisa kurasoleñonan ku ta bibando na Hulanda ku si nan bin bek ku un mentalidat kere ku nan por hasi Kòrsou un di dos Hulanda, nan ta frakasá. Meskos ku bo por hasi Kòrsou un di dos Hulanda, bo por hasi Hulanda un di dos Kòrsou. Bo no por hasi Portugal un Hulanda, bo por hasi Hulanda un Portugal. Bo por hasi un franses un aleman, bo por hasi un aleman un franses. No kere ku bo por hasi un yu Kòrsou un makamba. No kere ku sino bo ta frakasá. Sí. Ma desviá, no? No, ta bon. Nos ta trata tur tur aspecto di e e pasobra ta bai all down tòg riba e amor pa Kòrsou, e amor pa nos idioma. Winnie, bo sa kiko ami ta kritiká masha masha hopi? Dikon papiamentu praktikamente tin un palabra pa tur kos? Mei nos idioma no tin miles di palabra manera ingles tin of hulandes, pero si nos tin suficiente cu nos por drei. Pero toch dicon nos hendenan pa nan mustra un tiki mas interesante aparentemente mester tin ora bo tende bo sa ora mi a kijk ernaar mi a sinta mi a studia toch anto mi a yega na e conclusie cu Bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld. Kiko ta bayendo robes? Dikon? Kiko, kiko ta pone ku hende ta se konei? Nan ta floho pa pensa of ta kon a kosta? E tin, e tin varios elemento. Den e di dos buki, ma hasi un komparashon i un análisis chikitu di kon tin hende, pero pasobra e ta mundial, mi mi konosé kubano, mi sa bai Cuba hopi, mi ta bisa bo pasobra e ta un pais ku ta relahá mi. Mi konosé kubano ku a biba na Miami, ku ora nan yega yega Cuba nan ta papia mas e ingles pa impreshoná pasobra nan a biba na Miami. Pasobra ora nan ta sinti ku nan ta konta, nan ta konta. Ta ora bo no sa bo propio balor, bo mester di algu aserka pa bo demostrá ku bo ta konta òf ku bo ta studiá. Esei ta un grupo. Anto e grupo ei Shownan, no pèrdè bo tempu ku nan. Den e próksimo buki ku bo skibi ta bin un palabra, ta bin un ekspreshon ku ta bisa, Si orea no ke skucha loke boka ta bisa, sintí no por traha. Ki men si tin hende ku no ke skucha no loke un hende ta splika bo, no pèrdè bo tempu ku nesei. Pasobra e hende ei mes no sa su balor, anto e ta menospresiá si e sa. Loke ta di nos, ku ta nos fundeshi, e kos ku bo mama ku bo tata siña bo papia, ekspresá kuné, ku ta bo papiamentu, bo mama ku bo tata kanta ku bo den papiamentu, Albert i Shoriko tutuchi, un wowo so. Awor, awor bo ta kibra e, bo ta kibr'é pa bo impreshoná, m'a biba na Hulanda, m'a biba na Fransia, m'a biba wak kon mi ta papia. Anto m'a duna ehèmpel di diferente kon asta den enseñansa i polítika. M'a duna ehèmpel kon polítiko a bisa den parlamento. Nos mester overweeg e situatie aki diepgaand, pasobra ta e úniko solushon in de richting van Anto aki mi ta spreken mi uit, mi ta laten mi uit como un volwaardige landsvertegenwoordiger. Ta pa ken bo ta papia? E pueblo no ta scucha bo, bo ta perde voto. Bo ta perde tu credibilidad, sí. Bobedat. Kere ku bo por impreshoná na lugá di e simplesa di bisa mai Mai sa dia mami. M'a duna ehèmpel. Tin otro hende dor di nan estudio nan a kustumá. Nan ta usa palabranan hopi. Anto e ta mas fásil. Eseinan bo por yuda nan ainda. Tin hende tambe ku ya den despues di tempu mi ta komprondé Poko di bo propio idioma bo ta kuminsá pèrdè si bo no praktik'é, anto bo ta kustumá ku otro kos. Awendia tin e e aspekto di internashonalisashon kaminda ingles ta drenta mas i mas atraves di tur medio, anto ta lógiko ku e idioma ta sigui desaroyá, ku ta bin mas palabra. Eseinan bo no por kulpa. Ma esnan ku ta intenshonalmente ke demostrá kon sabí bobo nan ta, usando mil i un palabra ku no ta di nos, shonnan bira bai laga nan. Eseinan ta kurasoleño, ma mi sa ku nan ta yu Kòrsou mas. Tin un pregunta den di un hende aki. Kiko lo bisa di esnan di mas edat ku no haña papiamentu na skol den añanan ochenta, idioma di bai skol tòg, a bai skol tòg. Sí. Perfecto. Sí. Perfecto. Tur pais, tur pais ku ke desaroyá su mes, tin un elemento ku nan ta yama patriotismo. Parti di bo patriotismo ta ku bo ta hinka fo'i chikitu den bo yunan i bo ñetunan duna balor na loke ta di bo. Anto papiamentu ta un dje fundeshinan. Shonnan, un idioma ku mundu ta studia, ku tin hopi buki skibí, Ku ta puntra kon e por a sobrebibí apesar di a purba di kibr'é. Ta bon pa hende sa ku pa añ un kantidat di idioma ta muri. Papiamentu apesar di tur kos a sobrebibí. Es mas, tempu ku nan kier a bini ku un idioma mundial, Bosnan ta sa ku na na bini ku mi pon e palabra awor aki dos ta tin bo sa ku na konsiderá papiamentu? Bo kende sa? No. Na konsiderá pa pon hasi papiamentu e idioma pero esei lo ta tin konsekuensia polítiko ki mishi un idioma di un pais bira un idioma mundial. Anto ora nan a traha algu. Nos sa ku nos tin un buki ku ta mundu ta konsiderá komo herensia kultural mundial na papiamentu. Ta un buki kadisashi si, ku den e promé shennan di bukinan mundial ke konserv'é komo algu pa un herensia kultural mundial. Mérito ta bai aki na defuntu Frank Martinus Arion. I tambe na Omaira Leeflang. Dikon? Nos mester menshoná hende no pa nos sa nan balor. E buki ei ta un buki kadisashi, papiamentu bieu. Anto na 30 di mei ora lo gata na kandela na Bisdom, mi ke bai na otra banda ei, defuntu Frank Martinez Arion a drenta ku e un ka di buki. E tabata e úniko ehemplar ku ta tin. El a skap'é nèt. El a skap'é. Señora Omaira Leeflang, bo por diferensiá di opinion kuné riba su maneho di tres idioma pareu na Kòrsou, esei ta otro kos. E a hasi tur esfuerso posibel ku e buki ei a keda rekonosé komo un buki di balor mundial. Anto nos no ta papia kosnan aki ku nos yunan. Kema e shon ka hasi e pregunta ei ku papiamentu hende grandi no haña chèns di siñ'é, mi shon sa dikon? Pasobra kier eliminá e. Pasobra e su forsa ta asina grandi ku nan no por a komprondé kon papiamentu no a muri apesar di tur kontratiempo ku ta tin. Ta tin ta tin un manera pa introdusí otro idioma asina ya e papiamentu ta keda manera un sumiso abou. E hulandes na nos bis'é numa e hulandes keda na top manera mester ta anto E papiamentu ta bin na segundo lugar, algo asina. I m'a komprendé ku Winnie, segun mi, bo tambe a pasa den e tempu ku no ta tin mag di papia papiamentu Amerika speelplaats. Maña sota no, maña sota rond mi kurpa pasobra den wega e bala riba speelplaats bo ta bisa mand'é papi ke bala ki ke Eruit, ga in de klas zitten, strafwerk, je mag geen. Ta Bo den wega bala di kayente di bala den pauze. Riba Hulandes. Nee, recht nou. Sí. No sa ñe. Pero m'a stima idioma si. I bo sa, shonnan ku ta skucha mi, m'a siña mi yunan i m'a bisa mi, mi ta bisa mi ñetunan awoki tambe, siña tur idioma a la perfekshon. A lo ménos dominá e hulandes no. Ora nan bisa bo un kos, bo sa kio nan di, anto bo por kontestá nan na papiamentu, nan no sa kio bo di. Sí. Winnie, aki na nan entrevista ku ta bisa ku mester update nos spelcheck na papiamentu. Algun tempu kaba esaki no ta di update. Um, dos pregunta mi tin pa bo. Un di nan ta relashoná ku esaki. Um, Sidney Joubert ke bini ku hinter e ortografia di papiamentu, si mi no tera. Sí, un grupo. Um, tabata bale la pena pa bini ku un ortografia, anto no a bin ke follow up paso awe sigur 30% di tur hende ku ta papia papiamentu por skibié manera supuestamente e ortografia ta bisa. Tòg di na Aruba i Boneiru nan ta skibié pasobra nan ta bisa ku nos papiamentu ta fonológiko. Manera bo ta papié bo ta skibié, pero ora bin tur e aksentonan aden ta fonológiko mas pa ami. Tur tempu nos tabata skibi papiamentu un manera, Aruba i Boneiru a keda kuné. Bo ta haña ku tabata bale la pena tòg pa bini ku e ortografia ku nan a bin kuné? Bo ta puntra mi opinion? Sí. Dikon? Okay. E ta asina fásil una bes bo konosé e e yabi, e ta un kos asina fásil. Wak, fonológiko, kaminda mi tende ka, ta e ka mi ta skirbi. Ka mi ta skirbi, sí. Na, si mi bai etimológiko, loke Aruba a hasi, sin kritiká nan, Kaminda mi tende ka, mi tin di bay wak di unda e palabra bini. Sí, promé ku mi Por skibí. ehèmpel, kadou, kadou, mi tin di bay wak, an, ta palabra franses, e ta un C. Sí. Anto e ou patras, E A U. Papiamentu tin problema. Kado skibi K-A-D-O. Punto. Si mi ke bisa kadó, mi ta pone aksènt schuin. E ta esun di mas fásil. Kòrsou ku Aruba skohe, no, Kòrsou ku Boneiru a skohe esun di mas fásil. Loke, loke sí ta tin resistensia di algun medio di komunikashon, anto ku nan no a aplik'é. Pero dor ku awor aki e ta den skol, e muchanan, e generashonnan ku ta bini, sí sabié, tañé. Loke sí nos mester hasi ta sigui konserv'é. Bo sa kiko ta falta di nos na Kòrsou tin bia òf hopi bia? Konsistensia. Ku bo kohe un kaminda pa bo kana bai, kan'é. Mi ta bai mishi ku un kos ferfelu intenshonalmente. Dal bai. Intenshonalmente, mi ta bisa bo hoki, e situashon polítiko di Kòrsou, apesar di tur krítika, maña rèspèt pa e pasonan ku e generashon polítiko ta tumando. Dikon? Mi no konosé minister di Finansas, laga mi pone esei kla. Pero el a kohe un kaminda basta konsistente, anto mi ta mira tambe kiko sierto ministernan ta hasi, di pone relashon mas den region. Bo no por gana olimpiada riba un pia so. Mi no por keda depende di Hulanda so. Mi mester pone relashon mas amplio i mi ta mira nan ta hasié. Mi ta mira ku un minister di finansas ta forsa, anto e poko poko e ta schuif, pa nos haña mas tantu entrada posibel pa no mester bai roga, pidi na Hulanda. Anto pasa humiliashon. Esei ta konsistensia. Nos ta pasa stijf. Anto mion. Anto awor tin e palabra di konsistensia ku e minister presidente i e gabinete i tambe e parlamentus, ojalá nan ta skucha mi, mester tuma. Pasobra si no nan no ta bon yu Kòrsou. Pasobra ta aki bo tin di bai para duru. Anto usa loke nan ta bisa. Mi ta bisa e minister president si e ta bon mucha e banda abou, si e ta bon mucha e banda abou. Sí. Si e ta bon mucha e banda abou, e ta apliká esaki. Mion krekeché riba pia ku doblá na rudia. Exactamente. Sí. Anto ora e koho, mi ta hasi loke mi ta mi ta tende. Señora Suzy Camelia Römer ta bisa, Mi no ta yega na un lei di konsenso. Mi ta yega na un otro tipo di akuerdo entre pais. Pasobra mi ke pa mi yu i mi yunan skucha mi bon. Mi no ta den politica mas, pero mi ta yu Kòrsou si. Mion krekeche riba pia. Pia. I no na rudia. Doblá na rudia. Dia. Anto bo ta haña rèspèt. Sí. M'a desviá intenshonalmente, laga mi bisa. No, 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 e programa aki, e programa programa aki ta liber. Wak, Winnie, e, e, e loke m'a gusta, of te loke nos ta buska eigenlijk di nos invitadonan, nos ta kohe un tema, pero tur loke ku bo papia ta boil down n'e tema. Sí. E kos ta importante, paso hopi be si un hende no tende e historia, nan no ta komprondé tampoko e loke abo bisa. Paso bo bisa, bo sali pone e dicho so, ya. Basa. Sí. Pero ba, ba bin ku hinter e, ba elaborá kompletamente loke e, e nifikashon di e loke ba trese dilanti ta. Ante kos, esei eigenlijk nos ta buska komo pa eduká nos mes i nos siguidónan. Ta tin un hende a puntra awor ati, Waram, ku e bukinan ku Winnie a skibi, no, unda nan ta obtenibel ainda? E dos, ami so tin algun dje promé. Dos ku tres bo ta haña mas. Esun promé ta komo hende a pidi ma bolbe druk un kantidat, bo ta hañ'é na Mensing awoki e promé, anto Bruna a pidi pidi mi kasá so ami no ta atendé esun di sèn pasobra mi man ta muchu moli. Anto m'a para riba nan tur no mag bende buki nan aki mas ku diesinku florin. Dikon? No ta pa mi gana sèn. Dios a bendishoná mi, Dios solo paga ku ainda mi por logra mane un barí sinti mi traha den rama. Anto, e kos ta pa e sabiduria i e konosementu. Mas tantu posibel, si. Tama, i el a el a logra. Ke bo por hañ'é na Bruna, bo por chèk punta Bruna, òf bo por hañ'é na Mensing's Caminada. Na Aruba mi no sa ku tin mas, pasobra tambe nan a bende tur, Boneiru tambe. Ta tin un hende a puntra hoy pe tambe, un hende den den chat box ei a puntra na Aruba. Ok, anto Mirto Laclay di Aruba, pasobra nos a tene chala na Aruba. Incluso ta tin hende ta ke pa mi tene chala na Hulanda, pero esei no a concreta, danki Dios. Mirto Laclay a tene chala ku mi na Aruba e e Masha hopi bon reakshon, salanan yen, anto einan tambe un kantidat di buki a bai. Ok. Shona, diskulpa mi un ratu, mi a haña un notisia un tiki straño aki, mi ta dis verifiká mi ta bin bèk. Sorry ratu. Bon, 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 ok. Sí. Sí, un hende a puntra ora ke mene na Bruna ku Mensings Caminada nos tin ku wak, anto e ora ei ya segun tempu ta bai nan ta bai buska wak si tin, si no tin ya wak una por fia si ka ken ku tin tambe no. Ami ta rekomendá esun promé buki esei ami ta haña mas bunita. Hopi hende a yama mi bisa nan a perde pasobra nan a fia hende. Nunka mas. Bo no ta hañ'é nunka mas. E ta bunita, mi ta bisa, mi mes ta bisa e ta bunita pasobra tin palabra den ku ta pone hende pensa. Anto t'esei ta e grandesa di un pueblo. Rumannan ku ta skucha mi yu Kòrsou no. No balotá bo mes. E logá aki ta un logá, mi ta bolbe usa un ekspreshon, un forma di bisa, Kòrsou ta un kòrki, e no ta chumbu. Den laman kalmu e kòrki ta keda drif. Den laman brutu tambe kiko ku bo hasi e ta keda drif. Nos no ta sink. Te ainda nos no a sink. Anto esun ku ta kompará, mi ke hasi un pregunta, Kuantu problema tin na Europa? Europa general. Kuantu problema tin aktualmente na Hulanda? Awor aki tin hopi. Awor, kuantu hende ta biba bou di e mínimo ku bo por biba na Hulanda? Anto bo ta bisa mi ku mi mester bira un di dos Hulanda? Sí, a te kos ei. Na Boneiru, nan ta, nan ta manda kabes na Boneiru i ta blok bisa, nos ke Boneiru bek, nos ke nos Boneiru bek. Mi ta respetá esei sí di, di lo, nan eskoho, nan sa ta dikon. Pero no lubidá no, plaka ta pone makaku balia riba koko. Sí. Plaka do ta blese hende. Klaro bo mester sa pa bo biba. Klaro. Pero hende ta mustra plaka bo dilanti, tin ta hasta kapas di bende nan propio mama pa naña dos plaka. Anto esei si tin ainda mayoria yu Kòrsou no ta hasié. Porque mi contaba un ko chiquito, tin un, un, un holandês a bin bisa mi un bia, tempo mi ta den, mi ta den parlamento ainda. E di con mi, nou, jullie stelen daar als ratten. Santa horta mania jaka. Mi di misschien, maar jullie stelen als mieren. Un un vruminga no e ta horta fini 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 boi dje saco e te ora e cabe. Sí, e ta come saki pan completo. Eh, pero e ta haci así. Sí. Anto di dos mi neem me niet kwalijk. Ora yu Kòrsou hòrta mes, si e hòrta, si e hòrta, e ta hòrta p'e yuda su mama, su famia. Ami konosé hulandes, m'a gaña si, esei m'a bis'é, ami konosé hulandes ku si ta posibel nan ta hòrta te asta nan mama. Si nan mester bende nan mama pa dies plaka, nan ta bend'é. E yu Kòrsou no ta hasié. No, absoluut. E extremo ei ta yega, si. Ta diferencia di cultura. Anto nos cultura ta di nos, respetá di nan, exigí pa nan respetá di nos tambe. I nos ta cana ban di otro, hunto cu otro, pero no kere cu mi por bira abo. A cambio mi ta mira hopi hulandes na Kòrsou, esei tambe mester bisa, cu ta cu alma y curpa ke yuda Kòrsou, ka integra den nos. Mi ta mira nan, si. Tin hopi. Eseinan mi ta yama ainda, nan ta mas yu Kòrsou ku hopi kurasoleo. Tin un hende ta puntra, tin un hende ta puntra kon yama e, e buki promé ku tin awor ki ainda? Esei yama Doshen Konopi Un kabuya. Doshen konopi Un kabuya. Sí, anto pa bo skibié, bo tin ku skibié ku aksènt tambe. E asento nei, mi ta kere e asènt, aksènt nei ta pone hende bira asi nan flo ku nan no ke studia e papiamentu ei. Sí, pero Konopi. konopi ta o e o, bo ta pone aksentonan Grave. Grave, pa Sí. parti pa tras. Si no, e ta bira konopi. Konopi, Papia, sí. papia tin dos o. Por ehempel, skol ta un o. Ta un o bo ta skibi, sí. Un, bo ta skibi ku dos. Ay, mia. Ok. Nos ta yegando un ora aki, Winnie. Anto, Colega Angel mester a bay haci algo den por ahí, pero mi ta kere nos haña bastante informacion awe cu valioso y nos ta wak cu Angel tey. Sí, a tey. Hey. Sorry rato, maya un noticia poco basta devastador aqui, minha não também confirma para mim, waco de verdade. Jesus. Ah, sim. Sí. Ja. Um, Winnie, uh, mi ta Bota guarda grau, un bota grau, bota cabe, que men, man, ma, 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 si vida di bo difícil. No, no, bo sa No. mai un noticia, op Ah, no, extraño ok. que Kòrsou aki. Sí, Um, bo vertellen. mi ta kòrda un be, un tie dicho di kuente ku si bo na wowo ta mira, bo na ni, bo, bo, bo oreun ta tende, kos asina. Anto mi ta kòrda un hende ku un kos a pas'é ku eigenlijk e mester tabata sa ke kos ei ta bezig ta pasando i m'a puntr'é, Awor si bo wowo mira bo rei ta ki falta bo na nishi? Ki ora ke hendenan ki mira mi sa promé ku mi tende anto kon ta ke na nishi? Mi sinti mi ta ole bonbon. Paso esei ta pa ilustrá no, bo tin ku usa tur bo sentidonan eigenlijk den bida. Nunca Laga mi puntra, Abrir? laga mi puntra bo. Laga mi puntra bo esaki. Tantu bia pa dia nos ta pone atenshon riba nos oido, nos olfato i nos smak. Nos no ta forsando nos wowo so. tur ora. Exactamente. Si, si, anto bo mente no ta desaroyá kompleto. Pasobra si bo tuma sinku minüt so tur dia di paga tinu kiko bo ta skucha rondó di bo. Meinta trempan òf anochi lat. Sera bo wowo, skucha. Bo ta desaroyá mas elemento den bo mes. Korekto. Ma kiko mundu ta fòrsa nos hasi? Usa wowo so. Ansha. Sí, sí. Anto e pregunta ta ansha pakiko? E Ansha buki ta, e buki ta hard copy, no tin kuenta buki digital ainda, no? No. No. So, un hende tambe ta puntra awor ei, pero ya, bo mester bai na mensen sigur mi ta kere lo por tin. Sí. Anto, quizás Bruna tambe na Suikertentje ei. Correcto. Por aña. Sí. Winnie, na final aki, bo tin un dicho spesial ku gobièrnu aktual, e generashon nobo aki, e gobièrnu aktual lo ta bon pa nan tende i i i siña fo'i dje, kua lo ta un dicho ku lo bo por usa? Cuidao pa mañana no mester puntra bo kiko bo haci ayera cu bo ta yora awe. Esta bon. Ke men move bosan kiama anto trese kosao pa dilanti. I cuidao bon tuma decision. Descabeyá. Cu bo ta bisa mi ta complace otro. Pa mi keda bon por ehempel cu Hulanda. Anto yu y bo yunan ta bay yora mañan. Anto ora bo mira bo yu y bo yunan ta yora, bo famia, bo ta bisa ay caramba, mihó mi no haci. Pasobra e ta e konsenshi e ta traha mas grandi bo bira, mas duru konsenshi ta bati na bo porta. Kere mi. Awor ki me den mi bida mi tin kos mi ta bisa mihó mi no hasié. Ke menshonnan, politikonan, bo no por komplasé esun ku ke kita fo'i bo. Ke men, mi a bisa kaba, mihó un krekeché riba pia ku doblá na rudia. Anto mira pa mañan no mester bisa bo kiko bo hasi ayera ku awe bo ta yora. Hopi profundo ainda. Aki rato den otro programa Hesus lo mi us'é. Hopi great. Winnie, Winnie, un placer. Un placer, sigur, sigur. Um, e programa aki ta un programa ku bale la pena nos repitié. Vooral den e parti di Kuenta Siman i Kultura ku pa ami falta esensia ke tu bai. Paso e siman ku nos ta yama Siman i Kultura, dos kos ku m'a kondená. E promé ta ku nos a nos a hasié sin mai kome. Anto e di dos ta kon nan a kue un siman di kultura di nos mar'é dirèkt na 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 un ideologia homoseksual ku tur rèspèt pa nan. Pero mi ta kere un kos asina importante mester tabata algu riba su so i algu ku mester bai muchu mas profundo riba nos kultura i nos kustumbernan. I tin kustumber ku bo por bisa ta chapo, pero nos idioma no ta chapo, nos idioma ta keda desaroyá i nos tin ku usa historia di nos idioma, nos kultura, pa sigui promové nos idioma i hasi nos idioma i nos pensamentu mas riku. Kon bo ta mir'é? Sa Sinti ta ei, ma sinti, sinti tambe tin ora ta silensio. Sinti ta silensio. Awo, e ta papia, e ta papia, pero. Silensio. Bay pensa ke mi ke ben. Un saludo di parti Suzette tambe. El a manda un saludo, un brasa tambe. Ah, otro, otro dama elegante como Bon, esa, bise pa mi, e brasa ei, eh, bo ta controla si, controla si. Bon, bon. Winnie, tur cos bon. Laga nos bisa ten otro ocasión y nos ta invitabo sigur un biaha mas pa nos ban sigui conversa riba cosnan mas bon cu tin. Pa mi ta un honor y un placer. Shonan, Yuko Sou, ban dilanti. Masha masha danki y keda pendiente pa otro invitacion pasobra cosa ki den un programa so nos no por atende. No. Mi ta na ordo. Danki Winnie. Danki. Feliz siman. Sí. Sí, Angel. Tremendo programa, mi ta hopi hopi contento de tin Winnie Paulo den programa. Nos a siña hopi awe atrobe, anto bo sa caba. Nos tei ketu bai shonan pa duna bosan informacion, anto informacionnan ku ta yuda nos den nos bida i nos pensamentu. P'esei Wake Up and Smell the Coffee t'ei i nos ta gradisí bosan tur di a sigui nos i pone hopi atenshon paso nos parti di entretené i eduká ta primordial pa nos eigenlijk den pensamentu di programa. Masha masha danki. Leo. Nos ta topa mas oro. Bon, te ki ratu. Te ki ratu, sí.